To pee. Planky? Plank? Pinkle. Pinkle? Pink, ano, no? Planky. Yung kapitbahay natin yun. Plinky? Pinkle? Pinkle. Pinkle. Yo guys, guten tag. Part 2 naman tayo ng ng verben. Meron kasi akong natira kahapon, hindi ko na nasagutan eh. Nalilito talaga ako. So guys, tara, simulan na natin. Game. Hallo? Hallo. Bevor wir anfangen, ich habe nur eine Frage. Wie viele Nichten hast du? Wie viele Nichten hast du? Bye. Okay. Nur eine Frage. Okay, lass uns anfangen. Ich sage nochmal das englische Wort. Du musst das deutsche Wort sagen. Zum Beispiel, Okay. ich sage to cry. Beinen. Genau. Bist du bereit? Bist du bereit? Bist du bereit? Bas? Bist du bereit? Yeah. Okay. Nabibingi ako. To fry. Braten. To heat. Schlagen. To talk with someone. Or To talk just to talk. To talk with someone. Reden. Reading. Reden. Genau. To melt. Schmelzen. Genau. To revoke license, cancel subscription, withdrawal from participation, Biederrufen. widerrufen. Biederrufen. To count numbers. To count. Erzählen. To count. Zählen. Genau. To leave. Verlassen. To divide. Divide. To divide. Teilen. To split the budget. Aufteilen. To lift, example, lift dumbbell. To live. Heaven. Genau. Heben. Haven. To pee. Planky. Plank. Pinkle. Pinkle. Pink, ano, no? Planky. Yung kapitbahay natin yun. Plinky. Pinkle. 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 To cry. Beinen. To smell. Or sniff. Riechen. Genau. To cut. Schreiden. Scheiden. Scheiden. Schneiden. To earn. To earn money. Perdenen. Verdienen. Perdinen. To water the plants. To water the plants. Gießen. To enjoy the vacation. To enjoy something. Genießen. Genau. To invite. To invite someone. Einladen. To win. Gewinnen. To throw. To throw. Berpen. To collect. Hmm? To collect or to gather. To collect. To collect. Samel. Genau. Sammeln. Samel. To throw out. Ha? Throw something out. Begscheinen. Weg. Begscheinen ba yun? Begschmeißen. Genau, richtig. To load or to charge. Laden.
To lose something. To lose something. Perbiren. Was? Perbiren. Na- Perliren. Yeah, Perliren. To forget. To forget. Bigesen. Vergesen. Bergesen. Vergesen. Pergesen. To remember. Erinern. To spread, zum Beispiel, to spread butter. Schmieren. Genau. To offer. Bas? To offer. Offer. Beaten. To bite. Bison. To bleed. Gluten. Good. Fertig. Gut gemacht. Sinap. Panis.